Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 28, 2025, tlawngkai ni hnih zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Matupi mipi raltlan an tam sinsin. Kale peng ah ralhrang in mipi inn an urkang vivo. Yangon ih raltlan pawl an ci ai. Karen ramkulh ah BGF pawl an cangvai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Matupi mipi raltlan an tam sinsin. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun Chin Brotherhood sungtel CDF Matupi controlnak Chin ramkulh Matupi khuapi sung le Matupi peng sungah raldonak vanzam thawn bom an thlak ṭheu ruangah Matupi khuapi sung ih mipi hrekkhat pawl cu beunak hawl in India ram Mizoram kulh le a dang khuapi khuate pawl ah ral an tlan. Nikhat hnu nikhat raltlan an pung sinsin tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Ṭuanvo neitu pawl ih an sim dan vek a si len Chin ramkulh Matupi khuapi le Matupi peng sungah Chin Brotherhood sungtel ralthuam kai le Chinland Council sungtel ralthuam kai tin Chin dothlennak tuahtu ralthuam kai pawl kom pahnih an um. Chin ramkulh Matupi khuapi cu Chin Brotherhood hmin in ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang kut sungin an rak lak theimi khuapi a si. Matupi peng sung ih ralhrang an um nawn lo hnuah Chin ralthuam kai mah le mah karlak ah doawknak a rak suak ih thisen luannak le nunnak liamtu tiang an rak um. Ralhrang pawl cun Chin Brotherhood umnak hmunram pawl ah raldonak vanzam thawn bom an thlak ṭheu. Ralhrang pawl in Matupi khuapi le Matupi peng sung ih bom an thlak reromi parah a san zianghman kan thei lo nain thuhla pakhatkhat a um khal a si thei. Chin ralthuam kai mah le mah karlak ah buainak suak lo sehla tuvek in Matupi peng sung ih mipi pawl ral an tlan hman a ṭul lo men thei. A thupi bikmi cu Chin dothlennak tuahtu mipi ralkap pawl an ṭangrual ding hi a si, tiah ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Hmunram um mipi pawl cun Chin ramkulh Matupi khuapi cu ralhrang pawl in tui October thla thawk lamah raldonak vanzam thawn ṭum thum bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn tam zet a siat. Hrekkhat veng sung ih mipi pawl cu kan dungzarh sungah ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah a dang khuapi le khuate pawl ah ral an tlan. Veng hrekkhat ih mipi pawl cu veng sung ih umtu hman um tuk nawn loin beunak hawl in ral an tlan, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Ralhrang pawl cun Chin ramkulh Kanpalet, Paletwa, Mindat, Matupi le Hakha peng sung ih tualsung mipi tamnak le tlawng inn pawl cu tihrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu an um vekin tualsung mipi umnak inn tam zet a siat. Chin dothlennak tuahtu pawl ih controlnak hmunram hrekkhat khalah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah caan karlak sung tlawng khar thluh dingin thusuah an tuah. Chin ramkulh Matupi khuapi sungah ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi thu ah tualsung mipi nunnak liam, hriamhma ngah le tualsung mipi umnak inn siatmi thu ah a pehpar awmi ṭuanvo neitu lam cun official in thusuah an tuahmi hmuh ding a um lo. Ralhrang kawngsil pawl cun a ra lai dingmi December 2025 kum ih an tuah dingmi a lem hrilawknak ah Chin ramkulh Matupi khuapi telin Mindat, Kanpalet le Paletwa khuapi ahcun a lem hrilawknak an tuah thei lo ding thu an phuang. Kale peng ah ralhrang in mipi inn an urkang vivo. Sagaing ramṭhen Kale thlanglam Ṭhocan khua cu ralhrang pawl in an luhcil ih mipi umnak inn hrekkhat an urkang, tiah hmunram um pawl hnen in theih a si. Ṭhocan khua cu October ni 28 sun hnu nazi 12 hrawngah Tayakung khua in thazaang 100 tlun thawn ralhmai nawktu ralhrang pawl an lut ih an urkangmi a si. Tuizing tiang ahcun Ṭhocan lamah doawknak a um lo. Ralhrang kawngsil thazaang 100 tlun in ralhmai nawr in khua sungah an lut. Nambar 4 veng lam ih meisa khu suakmi pawl cu lamhla in kan hmu. Inn pawl cu ralhrang kawngsil in mei an ur, tiah Kale thlanglam thuthang hrampi in an sim. Tuizing lam ih Ṭhocan khua mipi inn meisa urkangtu ralhrang hmunram nawktu pawl cun mizan sun October ni 27 khalah Cunchawng khua khalah mei an ur, tiah theih a si. Mizan sun ahcun Cunchawng khua lamah doawknak a um. Cunchawng khua ih mipi inn khal meisa in an ur. Zan lamah Tayakung khua lam pan in hmunram an nor. Mizan cu Tayakung khua ah zan khat an riak ih tuizing lam in Ṭhocan khua ah ralhmai an nor sal bet. Cuih ralhrang kawngsil ralhmai nor pawl cu October thla ni 27 zingah Kale peng Ṭhuma ih ummi GTC tlawng ihsin a suakmi ralhrang kawngsil ralhmai nawk pawl an si. Mizan sun ah Chunchawng khua kiangah dothlengnak tuahtu mipi ralkap thawn do awknak a suak. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl thawn do awknak ah ralhrang lam a thi an tam zet, tiah Kale peng rallam thuthang hrampi in an sim. Kale peng thlanglam Chunchawng, Tayakung, Thochen khua pawl telin cuih khua kiang ih um mipi pawl khal ralhrang kawngsil pawl in hmunram an nor ruangah ral an tlan. Yangon ah raltlan pawl an ci-ai. Yangon ih ummi raltlan pawl cu loh theih loin me thlak dingah in hnek ih in hringhro, tiah raltlantu pawl cun an sim. Do awknak a suaknak hmunram ihsin Yangon khuapi ah ral a tlantu mipi pawl cu ralhrang kawngsil ih hrilh awknak ah me cazin an neihnak original constituency hrangah me thlak ding ngungvak zungah an ko hai, tiin zingzoitu pawl cun an sim. Raltlantu mipi lam ih me an thlak lo a si len Yangon ah um siang nawn loin nan umnak hmunram ah kan lo kuat ding, tiah ralhrang pawl hrilmi veng uktu sungtel pawl cun in hringhro hai, tiah raltlantu hrekkhat pawl in an sim. Cuih tlunah me nan thlak lo a si len mino lam mipa pawl cu ralhrang hnenah kan kuat ding tivek pawl in ṭih an tar, tiah theih a si. Tunaite ah veng uk zungah in ko ih in sim hai. Neta ah ka inn ah an ra ih vote cu loh theih loin na pek ding a si. Na pek lo a si len kan lo kuat ding, ralkap kan lo ṭuanter ding, tiin in sim. Kannih hin mikhual cazin kan report hnu ih ummi kan si. Culen khuitawk in kan ra, ziang ruangah kan thawn aw tivek pawl tiang kan sim. Hneknak hi pehzom rori in in pek, hramhram in me thlak in fial. Ka pek duh len ka pe ding, ka duh lo len ka pe lo ding. Annih ih sim le hnek ka ṭul lo. Yangon ih raltlantu mipi pawl hi kan harsa ngaingai, tiah Yakhai ramṭhen ihsin Yangon ah raltlantu pakhat in a sim. Cuih tlunah ral ruangah Yangon ih a tlanmi pawl cu harnak an tong ih miphun thleidannak an tong, tiah theih a si. Yakhai miphun kan si kan ti ahcun umnak ding innsan khal an siang lo. Tangka pek ding khal in a ngah lo. Innsan a har ngaingai. In hmuh zuam duh nasa. A dang remcang lomi khal a tam zet, tiah Yakhai raltlantu pakhat in a sim. Curuangah raltlantu mipi pawl cu ralhrang kawngsil ih an hriltlinmi veng uktu pawl in me thlak dingin pehzom rori in in hringhro ih hneknak hi nitin rori in kan tong ih harsatnak a phunphun kan tong, tiin raltlantu mipi pawl cun an sim. Yakhai ramkulh ih pengpi 17 sungah Arakan Army AA in peng 14 sung an control. Sittwe, Kyaukphyu, Manawng, hi peng pathum lawng ralhrang kawngsil in an control thei ih, tufang ah Kyaukphyu le Sittwe pengpi pawl khal ah do awknak a suak. Asinain ralhrang pawl cun AA controlnak hmunram pawl ah vanzam thawn bom an thlak. Ralthuampi thawn an kapnak pawl ruangah mipi pawl cu tu le tu nunnak liamtu le hriamhma ngahtu an um. Cuvek in Sian ramkulh Pinlawng peng ah raltlan ih a ummi mipi pawl khal ralhrang le Pyithu Sit pawl in ralhrang hrilh awknak ah me nan thlak lo a si len a inn pawl kan lo phihsak thluh ding tiin an hringhro, tiah khuami hrekkhat pawl in an sim. Ram pumpi huap do awknak pawl ruangah mipi minung ting 30 tlung pawl cu inn le lo suahsan in ral an tlan, tiah UN in thu an suah. Leilam dinhmun thil thlengmi diktak ah ralhrang lam in bom thlaknak, inn pawl ursaknak, ralhmai nor ih siatsaknak, do awknak pawl ruangah raltlantu mipi mipum zat cu United Nations ih thusuahmi hnakin an tam sawn, tiah bomnak petu mipi pawl le dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an simmi cu AFP in an tarlang. Karen ramkulh ah BGF pawl an cangvai. Karen ramkulh Myawaddy peng ih a ummi KK Park ih a thlengmi dinhmun pawl ruangah Suikukku Myutit telin Myawaddy peng sung um dik lo zet ih sumdawnnak center pawl cu thinphan ding um loin a hlan vekin a kelte hnaṭuan thei a si, tiah ralhrang kuthnuai um Colonel Saw Chit Tu hruaimi BGF in dan vekin theihternak an nei, tiah cuih hmun ih hnaṭuantu Myanmar rammi pawl hnen in theih a si. October ni 23 ihsin an thawk ih Myawaddy peng ih a ummi KK Park cu ralhrang ralkap pawl in an luhcilh ih ralhrang kuthnuai BGF in dik lo zet ih hnaṭuantu pawl cu an dawi hai ih an suahter. BGF in dik lo zet ih hnaṭuannak KK Park sungah puakkeh theimi thilri an puah ruangah Suikukku telin ciaphian hnaṭuannak ih a ṭuantu center pawl cu an thinphang. Curuangah China rammi dik lo zet ih hna a ṭuantu pawl le dik lo zet ih hna a ṭuantu Myanmar rammi pawl cun dik lo zet ih sumdawnnak ah a hleice ih hnaṭuantu pawl le a kilvengtu BGF ralkap pawl kom pawl an biak hai tikah BGF in dik lo zet ih hnaṭuannak cu a hlan vekin zianghman thinphan ding um loin fehpit in cangvaih thei thlang a si, tin thu an than. Cuih tlunah BGF in December thla Karen kum thar puai cu ropi zetin an tuah ding ih, cuih puai tuahnak khalah tel cio dingin dan vekin theihternak an nei. BGF in Suikuku sung ih ummi hnaṭuan pawl cu thinphan ding a um lo. An hlan vekin hnaṭuan pawl cangvaih thei a si zo. Anmah lam in pehzom in kilhimnak an tuah ding. Karen kum thar puai cu ropi zetin tuah ding a si ruangah mipi khal tel cio dingin kan lo sawm hai. Annih cun nan thinhar hlah uh in ti ko nain kan thin cu a har thotho ko, tiah Suikuku Myutit sung um ciaphian hnaṭuan pawl hohatu Myanmar rammi pakhat cun a sim. Tufang ah BGF in hoha ih kaihhruaimi Suikuku Myutit sung um ciaphian hnaṭuan pawl cu a hlan vekin a kelte nan ṭuan ih an cangvai thei tlunah KK Park ih a thawn awtu China milian hrekkhat pawl cu Suikuku ih um building hrekkhat hnaṭuannak pawl khal an ṭuan thok rero zo. Myawaddy peng sung ih ummi DKBA, PK kut hnuai um dik lo zet ih hnaṭuannak pawl khal a hlan vekin a kelten a feh thei sal zo, tiah theih a si. Suikuku, Wankasai le Myawaddy khuapi ih ummi BGF, DKBA, PC gate luhnak pawl le Myawaddy khuapi number 5 veng, number 1 veng le number 2 veng telin Myawaddy khuapi ih um ciaphian center pawl, Myawaddy khuapi leng ih um Metalin Myai, Metho Tale, Injin Myai, Minlepan, Phaluci, Phalule, KK Park, eka 100 sai pawl an si. Cuih tlunah Sungsi Myai, Cheukhet, DKBA headquarter lam ih ummi dik lo zet ih hnaṭuantu pawl, Wole lam ummi DKBA phu Suiwa Kuin pawl, a zaten a kelten cangvai in an ṭuan pehzom rero. Ziangdang zate hnuah KK Park lawng hi atu ah a cangmi a si lo. Saitum pawl sungah sai fate pakhat, pahnih, pathum, pali, panga tiin a ṭhek awmi hmun pawl cu an thianfai zo. A tangmi pawl cu a zaten a kelte in ṭuan pehzom a si, tiah Myawaddy khuapi ih hrambun Karen rallam thuthang hrampi in an simfiang. October thla ni 22 sun ihsin BGF ih sawchittu Ṭingwui le Muktung pawl in KK Park ihsin dik lo zet ih hnaṭuantu China milian pawl, online thiamnak lam thiamsang pawl telin mi poimawh pawl cu an hruaisuak zo ih a hrek cu Suikuku ah a thlengmi khal an um. Hrekkhat cu BGF pawl in special in an tawlrel sakmi hmun ah caan karlak sung an um, tiah theih a si. KK Park ah dik lo zet ih hnaṭuantu China milian pawl telin mi poimawh pawl cu BGF in special in an tawlrel sakmi ah an thawnter. Myawaddy 275 gate, Tingkang Nginawng gate, Kawkarik pakua gate, Jungtu gate telin ralhrang ralkap gate pawl cu ralhrang in China milian telin mi poimawh pawl hrangah zin an onsak hai tiin kan thei. KK Park ah BGF pawl cun a hleice in kilhimnak ṭuanvo la ih an sakmi online in dik lo zet ih hnaṭuannak center pakhat a si ih Myawaddy peng sung ih um dik lo zet ih hnaṭuantu zate in BGF pawl in lamzin kan man tangka dil in kilhimnak an laksakmi a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.